Aduh, kalah mulu. Oji, lagi ngapain? Dari tadi HP mulu perasaan. Apa sih Teh? Baru dia main HP. Udah belajar belum? Ya udah Teh, slow ge. Lah kapan? Perasaan dari tadi HP baik. Ya udah Teh, kemarin. Lah bujuk itu mah kemarin Oji. Sekarang mah kudu belajar lagi biar pinter. Awang ah. Kerja aja sono belajar dewe kan. Lah tete mah udah tadi. Udah Oji, ayo belajar tete ajarin. Udah ini main kalah mulu, gak pernah menang. Tapi HP gua gede. Ayo Oji, denger gak sih tete ngomong HP mulu? Udah ngapa Ji, HP mulu. Nanan Ji ah. Teh, Bapak sama Mama kemana sih? Ntar kita makan apa Teh? Teh. Kok diem Teh? Teteh tidur ya Teh? Lah mana si Teteh? Kok ditinggal dewek-dewek? Gue